Selam arkadaşlar. Bu güzel keklerin Airfryer'deki pişirme süresinden bahsetmek istiyorum. Ben 15 dakika tuttum. 5 dakikasını 200 derece, 10 dakikasını 190 derece şeklinde pişirdim. Kapağını hiç açmadım ve sonrasında kürdan testinden tam not aldım. Bu şekilde sizler de pişirebilirsiniz. Ayrıca daha fazla içerik için beni takip etmeyi unutmayın. Nefis olmuş.